Le ua tonu mai su team a Paris mai le vaenga le Samoa campus sinai le fua e pe masani tanoanga te o su lua e a mas tofi o vai aso te tasi whatarawatu team a Paris nei tae. Good morning. Good morning. Salo falava tona tau le tae. Te lua au le nei lua sail nei tae au so le a. Le iai alava se kupe. Susu ia sei no money. Ia, o a mai tātou lau mua i ala fua nei vai tau? Ia, whaftai lava mo le avanoa, ia manunga fo tātou taimi, ia ma le avanoa to ina mai pūlenga mō mā ua le tae au. Ngā luenga whaawau lava le Universite Tulango whaalau iloa o Restalango le fo i vai tu wangala a Matalia. Le oa o wawai aso a Matalia tātou Universite Papaingala ia. Ai moi lato leo spesa tuai le mo le avanoa le o mo le avanoa le Universite Pacifica Saute so foi alta ave lavan matua sa ave le Universite po fe lavan fale a unga te alwai ai fa wa wina pele o la o ina le sa tato tatal no nava ia so tu lango ristalanga ma me uma e foi la uta sala fo ia avanoa o skosipia le Universite Pacifica Saute mal malo I tulanga o le Postgraduate Diploma Agriculture, Bachelor of Agriculture, ia ma Foundation Studies, lo tatala, lo o ala tato Facebook page, ia tulanga umalavo mea mo umia. Ia ai ma whaifene e su atu on mato ofisa, ia whatatala noa. Ia ma mai fo I ma le form, pe te email ia tu fo ia e la form ia tu le form. Ia malava na alo whawau pele rest talanga pe anta o le pokalame nava iaso, vai aso nel enrollment fee sala fai o tsai minero o fai e poka lame foi na fa masani e yalo fa na ule fulo formal tau sanga nei transition workshops tau fa masani fa nga ino muro fa nga ino le library o man so tele ana tau le se tu si foi na physical books fa nga le online ma meu o vaenga o me mo mia e alum fa na I lo fai nei ia transition workshops na il tato la mo tele sala fai Maro, no winga la vai aso nei mo sa vai la toia to tenenta mai tu le stara mai sa vai di penes. Yes, good morning. We've had quite a number of students register from Savai, which is really good. Like Jay said, this whole week is the transition workshops, which commenced yesterday and will continue on for the rest of the week. These workshops prepare you to start your studies at USB. Also, the enrollment fair is still ongoing. And also, if you are not sure what you want to study, but you do want to talk to someone, this is the perfect way to do it. Next week, Wednesday the 18th, registrations and admissions do close. So you have the whole of this week, and Monday and Tuesday and Wednesday of next week. Ofe foi le e a ngachi. Ole umwe so le on tu le so los futolo. Okay. Worry le mo sina taimi. Yeah, I ole no ta inga fona ole tu ole last minute. Me ana ta so yeah sama ya o ka ole last minute Usa ole uka pungi nge me asinga vong. Wakapisi Wakapisi wakwa ingalo la sa lungo lo la. Nga fole nga kula pongo mo ka. Ya pe ona malesa no nga padi o sulanga na taso restaurant o matsala elese registration fee free. Now power time ya masana tsongi se lenio time o maelo invoice o bill. Alo tsala lava mai lava I tato o nga whaavai la so sata faulia 12 last year awa langona sala mo se sanga nei le mo le no awa mato e alu to ya o nga I tato a kolisi wifi file au ye 11 years e fasfasia la so la ye 12 USB ya kama inviske mo la le no vainga na ale persa no so per il preliminary program taro tara no nei meo le lipiki Waso ia it's like this. O le ska ngaka e ko e ko le kari da di piki ai ko fa ya ko lai ka meki ka bi ge. Fa sa le ngo. Ai ko fa ya ko lai ka meki ge li piki be o ide ai. Si de no lan sa alu ngo ka sa mo ka sa. Yo, sa le ya e ni si va luan repeat le si kolisi so sa le si kolisi. O le ngo. Almana ia wa o tele manoa
Te le va no pe vona luata ua e no ele afa ino fea le me alu ai mfento e fa wa. Absolutely. Yes, most definitely. A lot of pathways to continue on your education. Yeah. If you're not interested in repeating year 12, prelim program is such a good program for those who are just finishing high school and didn't quite meet the marks for foundation. Enter into prelim, complete the full prelim program. Once that's done, you can enter into foundation, complete the foundation program, and then the world is your oyster. You can start your undergraduate degree, which fields you're interested in doing, or there's also some CVET pathways, certificate programs which are only 1 year. Once you've completed the certificate, you can move on to the diploma, which is another year. So oftentimes people think that you need to get the degree, but there's also some CVET programs as well, and certificate, professional diploma programs. For our working population, we do have quite a number of professional diploma programs which you can undertake. Requirements for that is your CV as well as a letter from your employer, and we'll take into consideration your work experience. So you have been working for 5-6 years, you're a mature student, you're more than welcome to enter into our professional diploma programs. O le si mema toi fa manino atili. Wa o le mele na yai te lo tausanga o mawai o le tatou o ngalo ia sa iwa no atu a. A o le wa o nga ini tatou fa na le lo ia ati. Le wa fa o le vana fa ya po kala mine ona e ale tatou langona fa tsanga sa fo na le e se lo ia mo mai se lo ia mo mai ne. Ia le apen tata no felicia so to tele yo na fa masino le temine sa fa ya so la vai nei so fa ya so la vai nei la so fa longa lo ia pe se alu ala fitsi pe se alu van wasu pe fa ya so nei e tu sa la va fa lo ia na yo o le lo ia o le lo ia e fa vena ave fa pui lo ia mai ala Mori o lo ia mai ala fu. Ya wa o famosino le na fa e nei o le stasio ia mai al fu. E vai nel mana ia. E vai na foi nei to masu o leva. So I think our oldest person sa failana fa lo ia mai nga o tsam fa mai o lo le sio le swafa masai so le fitu ono. Ja, vai lá Yeah, so age is just a number. Ole komisina fo leo ngai talo yo fo ya vai lili e ke no ka ho. Yeah, mai foi fa lo ia. Foi ia mai nga utsa. Se le aseme le mafaina fa. Sa le ia. Le o tsoa fa fasilia tsum fa tal no. E foi na masapela le pokalame le fa insinia. Onore like titili no mera wale mafai lo na fai atu nei ai lava pepa pe ono e pepa masani la me masani fai nei matu e o se fia mana e fai le pokalame fai lo ya ele umal pokalame nei ai masani la o nei matu mana o le fai uma pepa e mafai na fai atu nei au tau sa ili ese sponsor missing our option transfer ai fitsi le singa option fai na isi matua a onga tu nei ian vava aila ia pe fa fe a onga pe ta sit sau sang tau fa mai ai pe pe fai fat nei alo tso sa ilise sponsorship mo fits okay malo fa te si vai nga pe se to e fia fa popo mai fa mo just really quickly, key dates to remember: next week, Wednesday the 18th, our admission closes. This week, throughout this week, in Savai, our transition workshops as well as our enrollment fair also happening in our Alafua campus. Next week, our transition workshops here at our Alafua campus. Orientation is Thursday and Friday next week, but we'll talk more about that on this Thursday's show. Key dates to remember: 18th of February closes, 23rd of February, first day of classes, and we look forward to welcoming you to our USB Samo campus. Okay. Malo, fatai, ia manuia nei asa tima, bani stato fra ile stoffi. Oi. O ma se malanga sa vai. Okay. So happy early Valentine's. Ke va kole felo ai sva ngale o me stoffi to se ping e ko ile stoffi. Alo, manuia tele nei aso, malo fatai. O nau fa fonga mai mole tunu il tanoanga male Samo campus I Alafua. E inisi o whaamtalanga e te maua mai vanga umalawa e manuia stala asiasi lunga o le Facebook page le Samo campus mai Alafua.